Тамалакаан оскуолатын дьиэтэ 1943 сыллаахха сэрии үгэннээн турар кэмигэр тутуллубута. Бастаан утаа алын сүһүөх, онтон эбии пристройданан орто оскуола буолан, быйыл 76 сылын үөрэх дьылын арыйыаҕа. Быйылгы үөрэх дьылыгар алта оҕо оскуоланы бүтэрбит эбит буоллаҕына, бу 2019 сылга 12 оҕо үөрэххэ киирэрэ, бастакы кылааска киирэрэ күүтүллэр. Ол аата оҕо ахсаана икки төгүл оттон эбиллэ турар диэххэ сөп. Оскуоланы сэргэ уһуйаан дьиэтэ эмиэ эргэрэн, улуус салалтата үөрэх тэрилтэлэрин биир кэмҥэ саҥа дьиэлиир кыаҕы тобулбута. Ол курдук инникитин икки тэрилтэни холбуур уһуйаан оскуола дьиэтэ 100 үөрэнээччини, 45 итиллээччини хабыаҕа. Тутуу бырайыага олоххо аан бастакытын киирэр. 2015 сыллаахха оҥоһуллубут проект СУФУ үбүлээһинэ. Онно ол СУФУ үбүлээн проектатан баран улууска проегын биэрэн быйыл тутууну хаалаатыбыт. Ол курдук ити объект бэйэтэ 2001 сылга тутуллан бүтүөхтээх. Тута сылдьар тэрилтэбит ООО СК Силимнин куорат тэрилтэтэ. Биир мэндиэмэннээх икки аҥаар тыһыынча квадратнай метр иэннээх эбийиэк практикаҕа кэлин киирбит тимир сыбаайаларга тутуллар. Оттон уйуга элбэх буолан мантыкайын уонна туга мантааҕар ый боростой буолар. Ол иһин учаастак-чааста буолар барыта. Онно үксүтэ биир монолитнай участоктар. Ол иһин бу ПВК курдук тутуллар. Онтон өрүс уҥуор Хоро нэһилиэгэр 75 миэстэлээх уһуйаан дьиэтин сүрүн тутуутун үмүрүтэн, үлэһиттэр билигин аны ис өттүн оҥороллор, тас көстүүтүн тупсараллар. Так, основной каркаһа ол стальной конструкцияттан турар уонна барыта утеплителинэн рокволл фирманан булар. На фасадная система вот Камилан, то металлический листер, курдук разноцветный. Аны проегына, дизайн проегына Маны сэргэ улууска бу сылга Сахам сирэ сүрбэ биирис үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһынынан биэс социальнай суолталаах эбийиэк, түөрт нэһилиэккэ ууну ыраастыыр станциялар, Михаил Алексеев аатынан республиканскай лицей-интернакка интернат дьиэтэ тутуллаллар. Үгүстэрэ сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтэрэ. Василина Федотова, Евгения Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.